Nyang keudua, na lé seubahagian lé ureuëng geutanyoe meunoe geukheun, "Hai nyak, bék that kapeubungéh-bungéh droe." Nyoe kapeubungéh droe bateue puasa. Padahal marah hana teumasuk dalam hal yang membatalkan puasa. Ya, ya. Namun nyan ho teumasuk gurée, miseu lagée bungéh dan perbuatan-perbuatan keji nyang laén, nyan ho nyang teumasuk. Jadi, misalnya, umpama beungéh, sekedar beungéh dan beungéh bak ata nyang hak tabeungéh, nyang peureulée tabeungéh kadang. Meunyoe na peureulée hal nyang peureulée tabeungéh na. Mungkin nyan hana itamong dalam hal nyang bateue puasa ataupun bateue pahala puasa. Mungkin na pembahagian bateue bak masalah bateue pahala puasa. Bateue pahala puasa. Kiban nyang maksud dengan bateue pahala puasa? Meunyoe bateue pahala puasa lé ulama pertama geugaris bawahi. Tentang bateue puasa geubagi dua. Nyoe dalam kitab Takrirat. Bateue puasa saboh, bateue pahala saboh. Bateue puasa wajéb qadha. Meusti qadha nyang bateue puasa bunoe. Teukeudi sidroe ureuëng puasa tapi na hal-hal nyang menyebabkan batal puasa, nyoe wajéb qadha. Dalam uroe nyan nyoe wajéb imsak, bék enteuk bangka bateue puasa, nyan ka jeuet beujeuem makanan, ha. Ha, nyan wajéb. Nyang keudua, bateue pahala puasa hana wajéb qadha. Keu puasa nyan hana tuntutan lé. Keu pahala hana. Nampak. Keu rugoe sama-sama rugoe mandua. Ha, rugoe sama-sama, sama-sama nyan hana leupah. Rugoe mandua. Hingga geutuléh teuk, bahkan meunyoe dalam kitab Takrirat, geupeuduek urutan nyang pertama bateue pahala, urutan keudua baru bateue puasa. Keusidum peunteng geudahulukan bateue pahala ilée. Sehingga makna bateue pahala adalah han meureumpok pahala. Kira-kira perbandingan jih meunoe. Ureuëng meunyoe surah geumeublang, dari phon ka meu-ueh geuatôb ateueng, geupeugét neuduek, geutabu bijéh, seumula, geujaga, geurawat, geutuweueh, geuseumprot. Tem seng geumukoh bék takheun untuk puwoe keulaba meukeue bijéh hai woe. Ha, nyan surah jih. Na rugoe. Rugoe teuh hana rugoe. Nyan meunan si ureuëng puasa, hana meureumpok sama sekali. Meunyoe dalam ibarat nyang laén geukheun muhbitun ataupun penghapus. Betul. Penghapus. Artinya, ma tubtilu sawabus saum. Barang yang menyebabkan bateue pahala puasa. Puasa. Ya, pertama ghibah. Ghibah nyan, ghibah, arti ghibah lé tanyoe nyoe tapeugah keu saudara tanyoe nyang muslim sesuatu nyang geubenci. Walau kunta sadiqan, walau tanyoe nyoe nyang tapeugah nyan beutôi. Hai nyang lôn peugah nyoe kan. Nyan berarti ateueh nama nyang itamong lam pembahasan ghibah upat, nyan bateue pahala puasa. Urutan kedua. Urutan kedua, namimah. Makna namimah, bahasa tanyoe, na tadeungoe saboh beurita tamé bak ureuëng laén nyang tujuan beuteujadi fitnah. Adu domba. Adu domba. Bahasa Aceh, lalat mirah rueng, ureuëng awai, bahasa ureuëng awai. Naqlul kalam bi qasdil iqa'il fitnah. Di tateurimong beurita lé tamé tujuan jih paké ureuëng. Di ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe sama. Nyan sama, syarikun lah. Syarikat wa, ureuëng peugah ureuëng deungoe sama. Kemudian kadzib. Kadzib nyan sulet. Ikhbaru bi ghairi. Sulet nyoe meunyoe lewat nyoe si potensi nyang mudah that ureuëng. Potensi nyang peureulée tajaga. Arti jih tanyoe bék roh dalam sulet. Keu han mungken tajak tamita cara bék roh dalam sulet. Ladôm umpama, baroe rencana jak Banda. Hana jadi, tatanyong dia nyoe pat ni Banda ka jaweueb. Paih meureumpok ka kai Banda kai trending. Ha, nyan contoh. Saya karena jeuet ngon HP, nyan maka tajaweueb mantong, memang hai tajak uma nyoe sang puasa, kureueng paih, hana, sang hana mangat untuk tajak, ha, si tajak. Ketimbang meusulet. Ha, nyan penting. Inti jih meusulet nyan bateue pahala puasa. Nyang namun na saboh posisi sehingga hanjeuet tahindari sulet, sebagai contoh untuk tapeungeut aneuk miet. Nyan kan jeuet sukui sulet cit. Kan payah posisi meunan kiban gurée. Payah tamita hilah lé nyang bék sulet. Nyang bék sulet. Nyang bék sulet kiban. Kon peurunoe meusulet, arti jih bék meusulet payah tamita hilah nyang bék jeuet keu sulet. Poma na ureuëng tanyong. Na Teungku Hanif minan. Teukeudi tajaweueb, bak lôn duek nyoe, bak lôn duek nyoe hana, ma bak lôn duek nyoe ka hana. Ya. Ya, nyang keumaksud, nyoe mantong, nyoe kon meusulet. Ya, bak tanyoe duek nyoe. Ha, ya. Arti jih, payah tausaha nyang bék sulet. Tausaha potensi-potensi bék. Bék tausaha, bék jeuet sulet. Payah hilah daya. Meunyoe ureuëng awai kheun bane sulet keu pangkai, kanjai ka teuntée kanjai keu laba. Laba. Ureuëng sulet keu umat Nabi, meunan bahasa-bahasa ureuëng awai untuk geubi didikan pendidikan untuk aneuk miet, bahwa bék meusulet nyan bék. Ya. Meunyoe sulet memang peureulée sulet nyang laén untuk Penutup sulet nyang pertama, nyan penting that. Dalam puasa, teukeudi nyan keujadian, bateue pahala puasa. Puasa. Kemudian, meunyoe takalon dalam kitab Takrirat, meutuléh an-nadhuru lima yuhramu, melihat kepada perkara yang hareuem kalon. Berarti sesuatu yang hareuem kalon, imbas jih bateue pahala puasa. Umpama tanyoe nyoe ureuëng nyang hadir dalam khalayak ramai kiban. Berarti tajaga mantong keuadaan tanyoe. Tajaga keuadaan droe teuh. Tanyoe ureuëng nyang interaksi dengan khalayak ramai. Tajaga nyang kira-kira beuseulamat puasa teuh. Ha. Atau na geuzabet ideh bahkan nyang haleue tapi dengan syahwat. Yataladzadzu bin nadhri bisyahwatin. Yang terakhir, termasuk yang bateue pahala puasa, karena terakhir, urutan-urutan selanjutnya adalah al-yaminul kadzib. Meusumpah, tapi sumpah nyan kon sumpah beutôi, sumpah palsu. Nyang meusumpah nyan dusta. Nyang meusumpah nyan ata kon, al-haliful kadzib. Meunyoe likot, diri sulet jibateue pahala puasa. Meunyoe nyoe, takalon beda ngon ata likot, rot sumpah. Meusumpah tapi sumpah palsu. Nyoe bateue pahala puasa. Bahkan qauluz zur, qauluz zur berarti berkata-kata kotor, berkata-kata keji. Meunyoe dalam kitab Kifayatul Ghulam termasuk mencaci orang dengan salahnya. Sidroe ureuëng salah ke? Umpama tapeugah lam buleuen puasa, tanyoe tamé honda, ka geukong lé ureuëng laén, tanyoe hana salah, salah ureuëng laén, tateunak, rasa tacarot ke gara-gara salah ureuëng nyan. Ya. Nyan carot nyan kiban. Geutuléh lam kitab bateue pahala puasa. Puasa. Keu dalil geumé na riwayat hadis, "Khamsun yuftirna as-saim al-kadzib wal ghibah wan namimah wan nadhru bi syahwatin wal yaminul kadzib." Ya, na riwayat bahwa limong peukara bateue puasa. Makna bateue puasa nyan teuh-teuh bateue puasa, kazib, ghibah, kazib sulet, ghibah, namimah, melihat ata nyang hareuem kalon bunoe, dan sumpah-sumpah palsu. Lé ulama watée geuboh makna khamsun yuftirna nyan, neuboh makna, makna yuftirna nyan adalah yuhbitna. Arti jih bateue ajrahu, bateue pahala puasa. Pahala puasa. Yubtilu. Ha, bateue pahala puasa. Kon puasa nyang bateue, arti jih bateue pahala puasa. Puasa. Meunyoe dalam mazhab geutanyoe Imam Syafi'i nyan. Meunyoe takalon pembahasan-pembahasan ulama tasawuf, lagée contoh Imam Ghazali di dalam kitab Matan Muraqi, kitab Bidayatul Hidayah. Bahkan geupeugah, untuk sempurna puasa nyang tanyoe puasa nyan kon hanya tatheun daripada makanan, tatheun grah daripada minuman. Karena meunyoe theun grah daripada makanan, theun grah daripada minuman, nyan beurangkasoe ureuëng ék. Gampang arti jih. Ék ureuëng, ék geutheun deuk bak makanan, geutheun grah bak minuman. Tapi meusoe-soe ureuëng nyang ék theun grah babah, bék roh peugah ata hareuem. Meusoe ureuëng nyang ék theun grah mata, bék roh kalon ata hareuem. Meusoe ureuëng nyang ék theun pinyueng, bék roh deungoe ata hareuem. Sehingga untuk nyak sempurna, bal tamamus shaum bi kaffil jawarih. Geutheun jawarih, anggota geuh, baik zahir dan batin, amma yukrahullah, nyang geubenci lé Allah Taala. Peukara-peukara nyang geubenci lé Allah Taala nyan lé ureuëng nyan untuk sempurna, tamam, untuk sempurna puasa nyang puasa nyan. Karena puasa memang lagée tadeungoe kalam Habib Umar, peue puasa butun atau batin. Meunyoe butun sekedar persiapan untuk tatheun deuk sagai. Lheueh buka puasa tamita makanan, meunyoe sekedar nyan puasa, maka payah tausaha. Pertama tameudoa dan tausaha beuna, beutareumpok, tausaha meureumpok peningkatan, meureumpok kahan, meureumpok tingkat nyang laén, beuna lah peningkatan. Setiap tahun beuna peningkatan, beuna perubahan. Di antaranya, bal yanbaghi an tahfidal aina anil ittisa' fin nadhri ilal makarih. Tajaga, tapeulihara mata kira-kira bék roh takalon nyang geupeuhareuem kalon, nyang geularang kalon lam agama. Nyang bék roh takalon. Nyan. Kemudian termasuk lam lé geutanyoe tajaga lisan, wal lisani anin nutqi bima la yu'ni. Umum berat. Tajaga lisan Bék taucab, bék tameututoe bak barang nyang hana peunteng, belom barang hareuem. Meunyoe barang hareuem, huköm jih teutap hareuem. Karena keujadian lam buleuen puasa, keujadian teungoh tapuasa, bateue pahala. Kon ata hareuem nyan watée ka lam buleuen puasa hana hareuem. Nyang neuk peugah inoe, peukara nyang taucab nyan hareuem menyebabkan jeuet bateue pahala puasa. Jangankan meunyoe inoe keu hareuem, peugah lé Imam Ghazali teumasok peukara nyang peunteng. Peukara nyang hana peunteng nyan bék taucab, bék tapeugah haba-haba laga. Nyan di antara untuk meureumpok hikmah puasa. Kemudian, wal uzun anil istima' ila ma harramahullahu ta'ala. Pinyueng teuh, peundengaran tanyoe, bék tadeungoe ata ureuëng, ata nyang hana peunteng, ata ureuëng upat. Bék tadeungoe. Meunyoe lawét nyoe, bak ata peugah, ata deungoe, kalon, potensi jih le teumpat jih. Meunyoe beureukan hanya sekedar tapeugah. Meunyoe lawét nyoe jeuet tatuléh bak media sosial, bak FB, bak teumpat-teumpat jeuet tatuléh, jeuet takheun keu ureuëng nyan tamong lam bab nyan. Meunan cit peunglihatan geutanyoe, nyang arti jih le potensi-potensi nyang peureulée tajaga. Umpama meunyoe inoe tajaga lisan. Peue sekedar lisan tok tatuléh bak media tacarot ureuëng, tafitnah ureuëng, takheun keu ureuëng, nyan hôi tamong, nyan tamong cit keunan. Nyan. Nyan hal-hal nyang penting. Man tadeungoe deh hana tapeugah, "Fa innal mustami' syarikun lil qail." Ureuëng deungoe, meunyoe hana ureuëng, meuseu ureuëng peugah nyan hana ureuëng deungoe, kaya ureuëng pungo. Ha, ka ureuëng peugah nyan, ureuëng deungoe nyan sama ngon ureuëng deungoe nyan sama ngon ureuëng peugah. Li'anna kulli ma harama qauluhu harumal isgha ilaih. Peukara nyang hareuem peugah, hareuem deungoe. Hareuem isgha. Nyan kaedah jih. Kiban kaedah jih, li'anna kulla ma haruma qauluhu harumal isgha ilaih. Setiap barang nyang barang nyan hareuem, hareuem peugah, hareuem deungoe. Nah, maka ulôn hana peugah deungoe tok. Ha, hana, nyan sama antara deungoe dengan nyan. Karena han hasil peue nyang geupeugah meuhana ureuëng deungoe. Nyoe penting. Maka nyang di antara perkara penting termasuk tanyoe tajaga droe teuh di antara lisan, bék roh taupat, bék roh tapeugah nyang hana penting, leubeh-leubeh dalam buleuen puasa. Kemudian tajaga pandangan, tajaga bunoe tutur kata bék roh tadusta, termasuk bak media dan lain sebagainya. Nyoe di antara nyang hal nyang terpenting inoe adalah ruhaniyah nyang na pada puasa. Ya. Ti akan terbentuk nilai-nilai ketakwaan. Ngon gara-gara keadaan lagée nyoe berarti teuneuk upat keu gob lam buleuen puasa, bateue pahala puasa. Nyoe akan terbentuk nilai-nilai ruhaniyah, nilai-nilai Islam nyang na bak sidroe-droe ureuëng. Ngon inoe lah salah saboh di antara hikmah sambungan nyang ka u likot. Li'anna hikmatus saniyah, li'annal bahimiyah la ahamma laha illal aklu wasyarbu wan nikah. Di antara hikmah puasa adalah farak, perbedaan. Sisi paling beda sifat manusia nyan dengan sifat binatang. Ya, watée manusia nyan sifat-sifat tercela bunoe geuboh bandingan lagée sifat binatang, diteun habisat, diteun sifat-sifat bunoe. Mupat hana, jangankan mupat bunoe, makanan nyang droe teuh nyan tateun, makanan droe teuh jatah droe. Binatang geuh hana theun-theun nyan, ateueh nama rudok geulanteue nyan makanan nyan ju usaha. Nyan makanan nyan ju pajoh. Nyan meunyoe bak binatang. Maka watée peukara keuadaan nyoe teujadi dan geuamalkan bak ureuëng puasa, keuteuntuan, adab, syarat na bak ureuëng nyan, maka ureuëng nyan mendapat hikmah nyang na bak puasa dan fadilah nyang na bak geupuasa, yaitu bak buleuen Ramadhan. Ya. Ya. Berarti kesimpulan daripada nyoe, bateue pahala puasa dan bateue puasa nyoe berbeda. Yang namun bila nyoe terjadi, nyoe sama-sama rugoe. Laba kan? Laba kan? Rugoe pasti mendua. Ya. Ya.